Tidak ada hukum di dalam Islam, melainkan di sebalik hukum itu ada hikmah. Dengan mendalami dan mengetahui hikmah pada hukum, akan lebih memberikan kesan kepada orang yang menjalankan hukum tersebut. Dengan demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan ibadahnya dengan penghayatan bagi orang yang beribadah mengetahui kenapa saya perlu beribadah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tamanya memohon maaf atas kelewatan masa disebab kesesakan jalan raya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan balasan kepada semua yang hadir karena sabar menunggu dan memudahkan segala urusan kita insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini atau malam ini kita ingin bersama-sama bermudzakarah, ingin mengingatkan tentang hikmah tasyri', hikmah Subhanahu wa Ta'ala mensyariatkan satu hukum, yakni tidak ada hukum di dalam Islam, melainkan di sebalik hukum itu ada hikmah. Dengan mendalami dan mengetahui hikmah pada hukum, akan lebih memberikan kesan kepada orang yang menjalankan hukum tersebut. Dengan demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan ibadahnya dengan penghayatan bagi orang yang beribadah mengetahui kenapa saya perlu beribadah ini. Agar supaya tidak hanya sekedar beribadah, melakukan apa yang diperintah tanpa mengetahui sebab apa saya buat ini. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan mengenai perintah salat, lalu menyebutkan hikmahnya kenapa diwajibkan salat. Dalam Al-Quran Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Aqimus salat, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat, sesungguhnya salat itu mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan mungkar. Di sini ada perintah dan ada hikmah. Di saat Allah menyebutkan tentang kewajiban zakat, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ambillah harta zakat daripada mereka yang berhak atau yang wajib mengeluarkan zakat. Hikmahnya, harta zakat itu mensucikan dan membersihkan mereka. Yakni pada ibadah zakat ada kesucian dan ada kebersihan pada orang yang melakukan mengeluarkan zakat. Jadi hikmah disyariatkannya zakat untuk membersihkan dan mensucikan orang yang mengeluarkan zakat, membersihkan diri daripada sifat kedekut, membersihkan harta daripada bercampur dengan hak orang lain kalau tidak dikeluarkan zakatnya. Di saat Allah mensyariatkan kewajiban berpuasa, maka disebutkan salah satu hikmah puasa adalah untuk meningkatkan ketakwaan dan juga menguatkan hati dan jiwa untuk mengontrol hawa nafsu. Allah berfirman dalam Al-Quran mengenai puasa, Kutiba ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani semoga kamu bertakwa kalau kamu berpuasa. Lalu dikatakan puasa itu perisai menghalang seseorang daripada masuk neraka. Yakni bila puasa itu berkesan terhadap orang yang berpuasa. Salat ada hikmahnya. Puasa ada hikmahnya. Zakat ada hikmahnya. Haji, ini yang kita nak bahas pada malam hari ini.
karena kita bersempena dengan bulan haji, dan bersama-sama menghayati hikmah di sebalik kenapa disyariatkannya amal ibadah haji. Mudah-mudahan dengan mengetahui hikmahnya kita boleh pergi haji, insyaAllah. Kalau bukan tahun ini, tahun depan. Kalau bukan tahun depan, tahun yang berikutnya. Yang penting kita tahu apa hikmah disyariatkannya amal ibadah haji. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, rukun Islam yang 5 yang terakhir diwajibkan oleh Allah itu amal ibadah haji. Salat pada tahun kedua hijrah. Zakat pada tahun kedua hijrah. Salat pada tahun ke-10 daripada kenabian, daripada bi'tsah kenabian Rasulullah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Zakat pada tahun kedua daripada hijrahnya Nabi. Dan juga puasa pada tahun yang kedua juga daripada hijrahnya Rasulullah. Daripada rukun Islam ini, yang 5, puasa, zakat, dan juga salat lebih awal berbandingkan kewajiban haji. Kewajiban haji itu diwajibkan pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi pergi haji pada tahun ke-10. Lalu Nabi meninggal dunia pada tahun ke-11. Jadi, kewajiban haji ini yang akhir pada rukun berbandingkan kepada rukun-rukun yang lain. Hikmah di sebalik amal ibadah haji adalah dilihat daripada manasik haji itu sendiri. Seseorang ketika melaksanakan haji, rukun-rukun yang ada di dalam haji, pada setiap rukunnya ada hikmahnya. Di antaranya adalah memakai kain ihram. Hikmah di antara hikmah memakai kain ihram dengan 2 helai bagi laki-laki dan tidak memakai selain daripada 2 helai kain tersebut, hikmahnya adalah menampilkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh tawadhu dan membersihkan diri daripada sifat sombong. Karena seseorang ketika memakai kain ihram hanya digunakan ketika ingin melaksanakan tawaf dan juga sa'i, kerana memenuhi jemputannya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam mendatangi jemputan Allah, seseorang diperintahkan untuk memiliki sifat tawadhu dan membersihkan diri daripada sifat sombong. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melaksanakan amal ibadah haji pada tahun ke-10, perjalanan baginda Rasulullah dengan memakai kain ihram disifatkan oleh para sahabat perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih menampilkan sifat penghambaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, karena ingin bertemu atau dijamu atau dipelawa oleh Allah Subhanahu wa taala di rumahnya. Salah seorang bernama Al-Imam Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib ketika datang pergi haji, ditanya, apa bekalan engkau ketika ingin pergi ke haji? Kan dalam Quran itu ada diperintahkan untuk orang berbekal. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kamu, sesungguhnya sebaik-baik bekal itu takwa. Berbekallah kamu, bekal makan dan minum serta keperluan. Sesungguhnya sebaik-baik bekal itu takwa, yakni datanglah kamu kepada Allah ketika melaksanakan haji, yang utama sekali adalah bekal ketakwaan, merendah diri ke hadapan Allah Subhanahu wa taala,
Katanya ketika pergi ke haji, apa bekalan kamu? Dia menjawab, bekal saya takwa, transport saya kaki, dan tujuan saya adalah Tuhan saya. Yang kedua daripada hikmah memakai kain ihram adalah mengingatkan perjalanan sebenar manusia dalam hidup untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu melalui kematian. Haji yang tidak boleh dilaksanakan kecuali di tanah suci Mekah, ianya adalah satu safar, satu perjalanan. Dan bagi seseorang yang pergi ke haji, penghayatan yang perlu diresapi dan dihayati dalam hatinya adalah perjalanan menuju kepada Allah secara hakikat, yakni perjalanan yang setiap orang pasti akan menempuhnya, yaitu perjumpaan dan pertemuan dengan Allah melalui kematian. Oleh sebab yang demikian, di dalam memakai kain ihram bagi jamaah haji, memberikan gambaran bahwasanya tiada apa yang boleh dibawa pada hari perjumpaannya dengan Allah Subhanahu wa taala melainkan hanya helai 2 helai kain atau 3 helai kain kafan untuk ia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala tanpa membawa apapun juga, itu pun hanya untuk menutup tubuh badannya daripada dilihat dan dikesan oleh orang akan auratnya. Memberikan gambaran bahwasanya perjalanan manusia kepada Allah tiada apa yang dibawa kecuali amal soleh. Nabi bersabda, Al-Kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik itu adalah orang yang beramal di masa hidupnya dan menunggu memetik buah amalnya selepas kematian. Wal jahil man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna min Allahil amani. Adapun orang yang bodoh adalah orang yang hanya mengikut hawa nafsu tetapi dia menginginkan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian di antara sekian banyak hikmah pada memakai kain ihram bagi para jamaah haji ataupun umrah. Yang kedua, di dalam melaksanakan tawaf yang juga merupakan rukun haji dan umrah, hikmah di sebalik seseorang itu melaksanakan tawaf dan sa'i adalah mengingati tentang sebuah keluarga yang berjaya melepasi dugaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang ketika ia berjaya melepasi dugaan dibangunkan atau diperintahkan oleh Allah untuk membangun Ka'bah. Ka'bah itu di dalam Quran disebutkan juga namanya Al-Bait, rumah. Kenapa Ka'bah itu diberi nama rumah? Bahkan dinisbahkan dengan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'is sujud. Kami ambil janji kepada Ibrahim dan Ismail untuk membersihkan rumah saya, rumahnya Allah. Apa sebab Ka'bah diberi nama rumahnya Allah? Adakah Allah memerlukan rumah untuk diam di sana sementara Allah adalah Allah? Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ada menjelaskan kenapa Ka'bah diberi nama rumah bagi Allah. Disebabkan oleh kerana sukses dan berjayanya Nabi Ibrahim dan juga istrinya Siti Hajar serta putranya Nabi Ismail melepasi dugaan. Ini kan yang diberi nama hari ini simbol diberi nama rumah. Ka'bah itu nisbah kepada rumah tangga yang berjaya melepasi dugaan yang diberikan oleh Allah kepada rumah tangga tersebut, maka dijadikan simbol kejayaan rumah tangga itu dengan dibangunkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala, supaya kalau melihat rumah Allah yaitu Ka'bah, ingat bagaimana seseorang itu berjaya memimpin rumah tangga.
Ingat bagaimana rumah tangga ini adalah penting untuk diberi perhatian sehingga dijadikan simbol kejayaan seseorang dalam berumah tangga, melepasi dugaan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga dijadikan simbolnya itu rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim alaihissalam diduga dengan berbagai macam dugaan. Siti Hajar pun diduga. Nabi Ismail pun juga diduga. Semuanya melepasi dugaan itu. Selepas berjaya melepasi dugaan, Allah perintahkan Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail bangun Ka'bah. Jadi masa awal itu di mana? Di Mekah. Belum ada Ka'bah lagi, belum ada perintah membangun rumahnya Allah. Diduga dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Ibrahim untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail, untuk menyerahkan nyawanya Siti Hajar sebagai seorang ibu merelakan anaknya disembelih oleh Nabi Ibrahim oleh suaminya. Maka diganggu oleh syaitan pada itu ketika orang melontar jumrah, ya kan, itu orang lontar jumrah, itu bukan kalau kita tengok macam batu saja kita lempar, ya kan. Kemudian ada macam haud, ada telaga, itu batu kena masuk dalam telaga situ. Kita jangan hanya fokus batu itu masuk atau tidak ke dalam telaga itu. Tapi ketika melontar itu, apa makna ketika kita melontar? Adakah syarat itu wajibnya haji untuk mendapat sahnya haji? Tanpa memori kita pergi ke satu kejadian dahulu yang pernah berlaku. Kenapa hingga hari ini orang pergi ke haji dan melontar jumrah? Bukankah itu tempat-tempat yang menjadi gangguan syaitan, yang mengganggu Nabi Ibrahim, yang mengganggu Siti Hajar, yang mengganggu Nabi Ismail? Katanya, engkau macam mana engkau nak menyembelih anakmu sendiri? Macam mana engkau wahai Ismail akan disembelih oleh bapakmu? Macam mana engkau wahai Hajar membiarkan anakmu disembelih? Itu kan gangguan-gangguan syaitan yang mengganggu kepada satu keluarga ini. Jadi disyariatkannya sampai melontar itu bukan sekedar untuk kita lontar batu tanpa kita menghayati kenapa kita melontar batu. Sehingga seorang itu ketika melontar bukan hanya cari sahnya, atau kalau tak lontar nanti kena dam atau kena bayar denda. Walaupun itu hukumnya, tetapi penghayatan pada ibadah melontar itu penting supaya kita tidak hanya melihat batu kita lontar macam itu tanpa ada perasaan dalam hati ketika melontar. Selesai melalui proses itu semua, barulah Allah perintahkan Nabi Ismail dan juga Nabi Ibrahim, bangunlah rumahku. Dibangun oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Jadi dekatnya kita pada Ka'bah ketika melakukan tawaf dan digalakkan ketika tawaf itu dekat dengan Ka'bah, mengingati bagaimana sebuah rumah tangga yang berjaya melepasi dugaan dan ujian sehingga dijadikan simbol adanya rumah Allah Subhanahu wa taala yaitu Ka'bah, supaya ketika dekat dengan Ka'bah kita berusaha untuk memperbetulkan kehidupan rumah tangga kita. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang paling baik kepada ahli keluarganya, aku adalah orang yang paling baik kepada ahli keluarga aku, kata Nabi SAW. Saat seseorang melakukan tawaf, sa'i antara Safa dengan Marwah, dan diperintahkan pun juga untuk bermula daripada Safa dan bukan daripada Marwah. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah bahagian daripada syiar-syiarnya Allah. Apa itu Safa? Bukit. Apa itu Marwah? Bukit. Apa yang ada pada bukit sehingga orang perlu naik ke atas bukit Safa menuju ke Marwah sampai 7 kali. Bukankah itu yang menjadi rukun haji dan rukun umrah juga? Ya, ia adalah merupakan rukun haji dan rukun umrah. Untuk apa kita melakukannya? Apa hikmahnya? Kenapa kita mesti secara khusus tengok kalau sudah turun daripada bukit Safa nampak lampu hijau? Dah nampak lampu hijau kita pun berlari.
Di dalam riwayat Nabi itu kalau berlari di antara lampu hijau itu sampai kain ihramnya itu macam berpusing. Maksudnya laju. Kita sekarang tak boleh laju pasal ramainya orang. Apa sebab di antara itu saja? Yang selebihnya tidak disunnahkan untuk lari. Dan Allah meletakkan pada ayat yang saya baca tadi, Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Safa dan Marwah bahagian daripada syiarnya Allah. Bukit boleh menjadi syiar. Ya. Bukan karena bukitnya. Berapa banyak bukit yang lebih tinggi daripada bukit Safa? Berapa banyak bukit yang lebih tinggi daripada bukit Marwah? Kenapa Safa dan Marwah? Kenapa bukan bukit-bukit yang lainnya? Hikmah yang perlu kita ambil daripada sa'i, yang kita semua sedia maklum bahwasanya sa'i itu adalah peristiwa yang berlaku di zaman Nabi Ibrahim ketika Siti Hajar mencari air di Bukit Safa, tak ada. Pergi Bukit Marwah, tak ada. Patah balik Bukit Safa, tak ada. Yani ketika naik Bukit Safa, nampak macam bayangan air di Marwah. Dia pergi ke Marwah, tak ada air. Nampak bayangan air di Bukit Safa, dia patah balik ke Bukit Safa. Padahal tadi sudah di atas Bukit Safa. Nampak bayangan air, pergi lagi ke Bukit Safa. Ternyata air tak ada. Nampak bayangan air di Bukit Marwah, patah balik ke Bukit Marwah. Air kan baru tadi daripada Bukit Marwah. Tak ada air di Bukit Marwah, nampak lagi di Bukit Safa. Tengok, dah berapa kali di Bukit Safa melihat bayangan air tapi tak jumpa air. Berapa kali nampak air di Bukit Marwah, ketika didatangi pun tak ada air. Kenapa masih ulang alik? Seharusnya kita kalau sudah pergi ke suatu tempat, dah tak ada air, takkan nak patah balik ke tempat itu untuk mencari air. Oh, mungkin ada. Patah balik dah 2 kali tak ada, takkan kita akan patah balik 3 kali, 4 kali. Tapi ini Siti Hajar pergi Safa Marwah, tak jumpa air, nampak sebelah sana, patah balik, terus sampai 7 kali. Kali yang ke-7 tu barulah air Zam-Zam keluar. Saya tak mau bahaskan siapa yang mengeluarkan air Zam-Zam, kaki Nabi Ismail ke atau malaikat Jibril ke. Panjang lebar ulama memberikan penafsiran siapakah yang menghentakkan kaki pada bumi sehingga mengeluarkan air Zam-Zam. Adakah kakinya Nabi Ismail ataukah Jibril alaihissalam. Hikmah yang perlu kita ambil adalah dalam hidup jangan punya sifat putus asa. Hikmah yang perlu kita ambil dalam hidup kena berusaha. Hikmah yang perlu kita ambil dalam hidup kita kena bersemangat dan berharakah, yakni bergerak, jangan duduk diam. Siti Hajar seorang perempuan. Ketika memerlukan kepada rezeki, dia mencari dan dia berusaha. Dan dalam berusaha, dia tidak putus asa. Dan dia berusaha tidak putus asa, tidak menentukan datangnya rezeki daripada tempat yang dicari. Dia cari air di mana? Di Safa. Kemudian di mana? Di Marwah. Air Zam-Zam keluarnya di mana? Bukan di Safa, bukan di Marwah, bukan juga di antara keduanya. Dahulu masih tahun awal 90-an, itu masih kita boleh masuk ke tangga bawah sumbernya air Zam-Zam yang sebenar. Itu tidak jauh daripada Hajar Aswad. Sekitar Hajar Aswad situ. Sementara Bukit Safa di sana, Bukit Marwah di sana. Siti Hajar cari air di Bukit Safa dan Marwah, di antara keduanya. Air keluar bukan di Safa, bukan di Marwah, bukan juga di antara keduanya.
Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah usaha yang kita ambil untuk mencapai sesuatu belum tentu yang kita cari itu akan dijumpai daripada tempat yang kita cari dan usaha yang kita usahakan. Ada kalanya rezeki dicari di satu tempat, keluar daripada tempat yang lain. Dengan demikian kita belajar bahwasanya usaha yang kita gunakan bukan menentukan dapat apa yang kita cari dan apa yang kita usahakan. Usaha yang kita ambil tidak akan mengubah takdir yang Allah sudah tentukan untuk keluar daripada mana. Lalu kalau kita sudah berusaha dan segala yang ditentukan itu adalah yang datang apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, untuk apa kita berusaha? Kalau usaha kita bukan menentukan, untuk apa kita berusaha? Jawabannya adalah kita berusaha karena yang suruh kita berusaha adalah Allah, yang suruh beriman kepada datangnya apa yang kita usahakan daripada tempat yang ditentukan oleh Allah juga Allah juga. Siti Maryam alaihissalam, di saat dirinya lapar dan ingin makan, maka Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada Siti Maryam untuk menggoyangkan atau menggerakkan pokok korma. Wahuzzi ilaiki bijid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyya. Gerakkanlah ini pokok korma, wahai Maryam, maka akan jatuh buah korma, dan makanlah kamu daripada buah korma itu. Mana boleh seorang perempuan hamil mengandung nak kasih gerak pokok korma? Dengan kuatnya itu pokok korma, macam mana nak kasih gerak? Bergoyang ke? Pokok korma itu buahnya di atas. Untuk menjatuhkannya bukan disuruh pakai gala, contohnya doronglah itu buah korma supaya jatuh. Tak. Disuruh kasih gerak pokoknya. Al-jidhi', tahu jidhi'? Wa huzzi ilaiki bijidhi'in nakhlati. Al-jidhi' ini kalau pokok korma, dia punya batang yang paling rendah, yang paling dekat dengan tanah, itu namanya jidhi'. Yang ini kan besar tu kan. Coba kasih gerak. Satu masjid ni pergi kepada pokok tu, kasih gerak, tak akan bergerak itu pokok. Perempuan hamil disuruh mengambil korma dengan cara yang tak rasional, tak masuk di akal. Logiknya itu dia paling tidak ambil batu lempar ke, atau pakai gala ke, dorong itu pokok korma supaya jatuh. Ini tidak, disuruh kasih gerak pokok. Akal kata mana boleh pokok itu bergerak kalau digerakkan, akal kata tak boleh. Tapi yang suruh kasih gerak, yang cipta akal kita, mana kita ikut? Ikut yang suruh kita dan memberi akal kepada kita, ataukah mengikut akal kita yang terbatas? Siti Maryam pergi kepada pokok korma itu, pegang itu pokok korma, dikasih gerak itu pokok korma, jatuh buah korma. Artinya apa? Usahanya sekedar usaha. Secara akal usahanya tak boleh menggerakkan apapun. Tapi usaha mesti diiringi dengan tawakal. Usaha mesti diiringi dengan penyerahan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, barulah lengkap seseorang itu di dalam berusaha. Yang kedua, hikmah daripada sa'i ini adalah tidak ada rasa putus asa pada Siti Hajar. Dia sudah pergi dua berkali-kali, tak jumpa air, tapi tidak putus asa. Apa yang ditunggu oleh Siti Hajar, walaupun sudah yakin di kedua-dua bukit itu tak ada air, yang ditunggu adalah datangnya bantuan daripada Allah atas apa yang ia usaha. Orang yang bergantung dalam usahanya kepada usahanya, dia hanya akan dapat hasil daripada apa yang ia usahakan. Itu pun kalau dapat. Tapi yang bergantung kepada Allah melalui usahanya, terkadang ia dapat di luar apa yang diusahakan atau yang dicari daripada tempat usahanya.
Ibadah sa'i, turun orang naik bukit, masa turun bukit dan berlari-lari ketika sa'i, itu bukan hanya ingin berlomba siapa lebih laju. Penghayatan. Saya kena menjadi muslim yang tidak putus asa. Saya kena menjadi muslim yang berusaha. Saya kena menjadi muslim yang mencari rezeki. Saya menjadi muslim yang bergantung kepada Allah, datangnya pemberian itu hanya daripada Allah. Saya menjadi muslim yang sejati. Jadi ketika ibadah sa'i itu, kita tak sibuk dengan orang baca apa, orang buat apa, yang kita sibuk penghayatan kepada sa'i yang kita lakukan. Barulah ibadah itu berkesan kepada orang itu kalau ada penghayatan ketika beribadah. Ada seorang di zaman Nabi SAW, dia salat. Kemudian dia duduk. Selepas salat datang kepada Nabi. Kata Nabi, salat lagi, kamu tadi tak salat. Padahal dia salat tadi. Dia salat balik. Kali yang kedua, datang kepada Nabi. Kata Nabi, bangkit balik, kamu salat lagi. Tadi kamu tidak salat. Padahal dia salat. Sampai 3 kali. Barulah diajarkan salat yang sempurna oleh Nabi SAW. Artinya, di dalam ibadah itu, ada kalanya ibadah seseorang itu tidak berkesan kalau tidak ada penghayatan, tidak ada makna pada ibadahnya, kalau tidak dihayati hikmah yang Allah letakkan pada ibadah tersebut. Kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, wa kam min qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa at-ta'ab. Berapa banyak orang puasa tak dapat apa-apa fadilah kecuali lapar dan haus sahaja. Berapa banyak orang salat tidak mendapatkan apa-apa pada salatnya kecuali letih sahaja. Apa sebabnya? Salat tanpa penghayatan, puasa tanpa penghayatan. Kita nak azan ke? 1 minit lagi. Jam 9. Dalam ibadah sa'i, hikmah yang saya jelaskan sebentar tadi. Selepas seseorang melakukan sa'i, maka seseorang akan bertahallul dan akan melakukan setelah salat setelah ibadah tawaf, tadi miss satu tempat. Setelah ibadah tawaf, seseorang disunahkan untuk salat 2 rakaat tawaf. Setelah tawaf disunahkan salat 2 rakaat tawaf. Pada tawaf apapun juga, baik itu tawaf qudum, tawaf ifadah, tawaf apapun juga, selesai tawaf kita disunahkan salat 2 rakaat tawaf. Dan digalakkan ketika melakukan salat 2 rakaat tawaf untuk menghadap ke makam Ibrahim. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jadikanlah makam Ibrahim tempat untuk kamu salat. Kenapa Allah suruh kita salat berhampiran dengan makam Ibrahim, dan apakah makam Ibrahim? Kita dengar selepas azan. Makam Ibrahim ini adalah batu yang dipijak oleh Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah. Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah menyusun batu demi batu sehingga semakin meninggi batu itu memerlukan sesuatu yang dipijak untuk Nabi Ibrahim boleh meletakkan batu yang lebih tinggi lagi. Nabi Ismail akan angkat batu itu, diberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim yang akan letakkan pada bangunan Ka'bah. Batu yang dipijak oleh Nabi Ibrahim membekas dengan tapak kaki Nabi Ibrahim. Itulah makam Ibrahim. Daripada zaman Nabi Ibrahim hingga ke zaman Rasulullah, batu itu kekal ada. Dan posisinya batu itu awalnya bukan pada tempat yang sekarang ditutup dengan kuning itu ya. Dulu lebih dekat dengan Ka'bah, oleh kerana mengganggu orang tawaf, maka dialihkan ke tempat yang sedia ada sekarang ini. Ketika makam Ibrahim itu dekat dengan Ka'bah, orang pun juga mengambil peluang untuk solat di belakang makam Ibrahim pada saat
itu batu dekat dengan Ka'bah. Ketika dipindahkan ke tempat yang sedia ada sekarang, orang pun juga berebut untuk solat di belakang makam Ibrahim. Jadi dipindah ke manapun juga, selagi masih berada di posisi Ka'bah, maka orang tetap akan mengambil keberkatan untuk salat di makam atau di belakang makam Ibrahim. Ya, walaupun sekarang dengan ramainya orang tawaf, kita tak boleh untuk memaksakan diri salat di situ. Nanti kena kena rempuh orang atau mengganggu orang sedang tawaf. Hendaklah menjauh walaupun boleh menghadap kepada makam Ibrahim. Apa sebabnya? Kenapa di dalam Al-Quran disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla? Jadikan makam Ibrahim tempat salat. Tak cukup Ka'bah ke? Bukankah Ka'bah ini sudah ada depan mata? Kenapa masih secara khusus makam Ibrahim? Hikmahnya adalah mengenal pasti peninggalan orang-orang saleh. Mengingati perjuangan orang-orang saleh melalui peninggalannya, melalui kesannya. Kalau di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan perkara-perkara yang ada kaitan dengan orang saleh untuk dibesarkan, untuk dimuliakan. Bukan karena sesuatu itu mulia pada zatnya, tetapi mulia disebabkan orang yang ada kaitan dengan barangan itu. Contohnya, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang peperangan antara Talut dan Jalut. Yang peperangan itu pada awalnya kekalahan dialami oleh Bani Israel. Lalu Allah Subhanahu wa taala diminta agar supaya melantik satu panglima perang yang dilantik langsung oleh Allah. Maka Nabi berdoa yang diutus di zaman itu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya dilantik seorang panglima perang. Maka dilantiklah seorang bernama Talut. Dilantik seorang bernama Talut. Dalam Quran Allah ceritakan, kata Bani Israel mengatakan, Allah berfirman, "Innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika." Allah mengutus untuk kamu wahai Bani Israel Talut sebagai raja. Bani Israel komplain, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal." Macam mana dia boleh jadi ketua, boleh jadi raja? Siapa dia? Talut. Sementara kita tu siapa di sini? Orang yang pegang duit. Orang yang katanya sahibul qarar, yang menentukan apa saja dengan duitnya. Jadi cara berpikir segala-galanya itu dengan duit di zaman Bani Israel pun ada juga. Dia protes, kenapa ada raja yang tak berduit? Anna yakunu lahul mulku alaina. Macam mana dia boleh jadi raja kepada kami? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Sementara kami lebih layak berbandingkan daripada dia. Apa sebabnya? Karena dia tidak punya duit. Kita berduit. Yakni dengan duit segalanya boleh dilakukan. Ya, zaman itu pun dulu macam itu juga. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, "Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi." Allah lantik Talut itu sebagai raja disebabkan Allah pilih dia dan Allah beri kelebihan ilmu dan juga kekuatan pada tubuh badan. Ilmu strategi dalam peperangan dia pandai. Mereka masih ragu-ragu. Bani Israel ragu-ragu. Ya subhanallah. Mereka yang minta diberi, dia tolak. Kata Nabi itu mengatakan, "Inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabut fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaikah."
tanda kalau Talut itu seorang raja yang dilantik oleh Allah adalah adanya tabut. Tabut ini kotak. Dalam kotak ini ada sakinah, ada ketenangan yang Allah berikan. Dalam kotak ini ada peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Dan kotak yang isinya peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun dibawa oleh malaikat. Coba bayangkan. Kotak dibawa oleh malaikat. Macam mana orang boleh nampak ke malaikat tuh? Katanya, kotak itu berjalan tanpa ada siapa yang melihat siapa yang bawa kotak tuh. Macam terbang. Bukan film. Ya betul. Tapi karena orang tak boleh melihat kepada malaikat. Tahmiluhu al-malaika. Ini kotak berjalan dibawa oleh malaikat. Sampai dilihat oleh Bani Israel. Keajaiban inilah yang menyebabkan Bani Israel pada akhirnya menerima Talut sebagai raja bagi mereka. Kenapa yang dijadikan oleh Allah bukti kalau Talut itu raja dengan adanya kotak? Apa yang ada pada kotak itu? Yang ada dalam kotak itu adalah peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Apa yang peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun? Pakaian. Ini zamannya Talut. Setelah zamannya Nabi Musa sudah meninggal, Nabi Harun sudah meninggal. Tapi peninggalan-peninggalannya disimpan dalam kotak, macam museum. Menyimpan peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun dalam kotak. Untuk apa disimpan? Kalau dalam peperangan, kotak ini akan dibawa sebagai wasilah mendapatkan pertolongan daripada Allah dengan keberkatan kain, batu, potongan tongkat Nabi Musa yang disimpan untuk mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kain itu berapa harganya? Bukan masalah harga, siapa yang pakai? Siapa yang punya tongkat tuh, berapa banyak tongkat yang daripada kayu yang boleh tahan. Tapi ini tongkat bukan karena nilai kayunya. Siapa yang punya tongkat? Siapa yang pakai itu tongkat? Sehingga kesan daripada Nabi Musa dan Nabi Harun disimpan turun-temurun sampai zaman Nabi Daud karena mengharapkan keberkatan dari Allah ke atas apa yang ada kaitan dengan orang-orang yang saleh. Seperti mana kebaikan itu diberi oleh Allah pada sesuatu yang dimiliki, yang ada kaitan dengan orang yang saleh, demikian juga azab terkadang diberikan oleh Allah kepada tempat-tempat yang pernah diturunkan azab kepada orang-orang yang derhaka dan ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dalam Sahih Al-Bukhari, masa sudah habis dah. Penutup. Dalam Sahih Al-Bukhari, baginda Rasulullah bersabda, masa balik daripada Taif, masa balik daripada peperangan Tabuk. Lalu di satu kawasan namanya kawasan Hijr. Kawasan Hijr ini tempatnya Nabi Saleh dulu berdakwah di situ. Maka Nabi berpesan, kalau kamu lalu di kawasan seperti ini kan kawasan yang Allah pernah turunkan bala kepada umat Nabi Saleh. Karena ingkar kepada Nabi Saleh, dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bala, teriakan yang luar biasa. Atau teriakan yang luar biasa sampai memecahkan gendang telinga mereka sebab ingkar kepada Nabi Saleh. Dibinasakan umat itu. Di mana tempatnya? Di Hijr. Mana Hijr ini? Kawasan antara, kalau sekarang mungkin dekat kawasan Madain Saleh sekarang itu, entah berapa ratus kilometer daripada Madinah. Falhasil, kata Nabi, kalau kamu lalu di tempat seperti ini, yakni tempat yang pernah Allah turunkan azab, hendaklah kamu rasa takut azab yang menimpa dulu akan kena kepada kamu juga. Kecuali kalau kamu lalu di tempat seperti ini dalam keadaan takut atau dalam keadaan menangis, risau akan terkena bala yang pernah turun kepada umat yang terdahulu. Nabi masa itu, jarak antara Nabi dengan Nabi Saleh berapa ribu tahun itu.
Ya, risau juga kena kepadanya apa yang pernah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang derhaka. Maka Nabi ambil selendangnya, tutup kepalanya dan melajukan perjalanan Nabi ketika lalu di kawasan di mana di tempat itu diturunkan bala oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kalau pergi ke haji ada satu tempat di antara Arafah dan Muzdalifah itu ada namanya Wadi Al-Muhassir. Wadi Al-Muhassir. Nabi kalau lalu di kawasan itu dipercepat. Apa sebabnya? Di situ pernah diturunkan bala turunnya kepada Abraha yang dihantarkan burung ababil di kawasan itu. Maka Nabi mempercepat langkahnya karena lalu di wilayah yang pernah menjadi saksi turunnya bala kepada orang-orang yang derhaka. Seperti mana tempat itu menjadi saksi turunnya bala dan khawatir bala itu kena juga. Begitu juga tempat yang menjadi saksi orang-orang yang saleh, kebaikan pun juga akan diberikan oleh Allah seperti makam Ibrahim. Wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Jadi ini beberapa hal hikmah disyariatkannya amal ibadah haji, walaupun masih ada beberapa hal yang lainnya yang belum dikupas dan dibahas. Apa hikmah seorang melontar jumrah, apa hikmah di Arafah, apa hikmah di Muzdalifah, apa hikmah berada di Mina, itu perlu pembahasan yang lebih terperinci. Namun ma la yudrak kulluh la yudrak kulluh, yang tak boleh didapat semua maka jangan tinggal yang semua. Kita bahaskan hari ini tentang hikmah daripada salat, hikmah daripada zakat, hikmah daripada puasa, dan secara perinci hikmah pada haji melalui kain ihramnya, melalui tawafnya, melalui pembenahan Ka'bahnya, melalui sa'inya, melalui tawafnya, dan juga salat 2 rakaat di makam Ibrahim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemahaman dalam beribadah sehingga ibadah kita itu dengan ibadah orang yang paham. Dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan dengan penghayatan pada ibadah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kesan pada ibadah itu dalam membentuk kepribadian. Karena ibadah yang berkesan pada seseorang akan membentuk kepribadian orang itu menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui identitinya sebagai hamba dan mengetahui Allah sebagai Tuhan. Kita berdoa kepada Allah di majelis yang penuh dengan barakah ini, Allah anugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan penghayatan kepada ilmu. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.